Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Jesuspaj mana hatun tucushca yuguhuan samarishun. Yuguta apaichij, ñuca yachachishcata catichij. Ñucaca mana fiñarij alli shungumi cani, ñucami cancunapaj almata samachisha. San Mateo 11:29. Ñucanchij imashina punllacunapi cashpapish, espiritualpi shinallataj yuyaicunapi yallitaj llaquijlla cajpipish, Jesusmi ari nirca ñucanchij huajcha almaman samarita cunata, paiman rishpa ashtahuan huchuyajpi. Cutin, paihuan chai allitaj apanacuimantami, sumaj casijlla causaica shamun. Ñucanchij tucuitaj crinapish, paipi shuyanapishmi, paipaj ari nishca casijlla causaita samarinatapish charishun munashpaca. San Mateo 11:28 pi nicushca shinaca, Jesuspajman rina, pai ñucanchijhuan caitapish, allitaj apanacuitapish mashcanallaca imapaj mana alli cangachu. Jesusca achijtami nin, paiman huchuyashpaca, paipi ñucanchij crinaca yallitaj jatunmi cana, paipaj yuguta apanapaj chasquingapaj, shinallataj paimanta yachangapaj. Chashna cajpica, Jesús shamushcatami ricurcanchij shinallataj cai allpapi shuj yuguta apashpa causashcata, cutin chai yugumi, paica mana fiñarijpish, alli shungupish cachun mañarca. Cai yuyaitaca tandachi tucunchijmi. Jesús jahua apóstol Pablo, Filipenses 2, 5 manta 8 cama, callarishpa parlashcahuan. Diosllataj cashpa, runa canaman, runa cashcamanta, sirvij canaman, cutin sirvij canamantaca, shuj pingachij cruzpi chacatashca canamanmi chayan. Jesusca paipaj yuguta aparcami, alli shunguhuan shinallataj mana jatun tucushpa, paipaj tucui shunguhuan, Yayapaj imapi mana pandarij munaipi, shinallataj mana tucurij juyaipi crishpa. Dios ima nishcata huillaj Jeremiaspish, Lamentaciones 3, 22 manta 28 camaca rimacunmi, Diospaj juyaica ñucanchijta chingachichun mana saquinchu, mana urmarinchu, cada tutamanta mushujmi cancuna. Chashna cajpica, paipaj almaca ninmi, ñuca charinaca Mandaj Diosmari, Mandaj Diosmi ñucapajca tucui can. Cutin chai crinata charishcamantami, verso 24 manta 26 camaca, paipi shuyanata riman. Cutin verso 27 28 pica ninmi, Mandaj Dios quishpichichun casijlla shuyanaca allimari, huambra pachamanta yuguta apanaca paipajpish allimari, Mandaj Diosllataj apachishcamantaca upajlla quiquinlla tiyarichunlla. Jesusmi cazuna, mana fiñarij, shinallataj mana jatun tucushca shungu, paipaj yuguta aparca, cutin chashnami cruzman chayarca. Ñucanchij jucha, jatun llaqui, shinallataj huañui jahua mishashpa ñucanchijta quishpichirca. Chashnallataj ñucanchijta mañanmi paipaj yuguta apachun, quiquinllapi yuyanata saquishpa cruzman apachun, mishanata ñucanchijman cungapaj, shinallataj Yayata cazushcamanta sumajyachita. Tucui shunguhuan Dios Yayapaj allitaj munaipipish, mana tucurij juyaipipish crishcallami, chai yuyai sustulla cana, manchai, maipi shunguta mana churaipaj, ima shujtajcuna ñucanchij huajcha almata muspachicun jahuapipish mishanata cunga. Chai crishcami Jesuspaj yugutapish cruztapish apachunca saquinga. Caimi can Diospi casijlla shuyana shinallataj ima mañashcata mana cashpaca, causaipi ima llaquicunatapish mana fiñarishpapish, mana jatun tucushpapish chimbapurashun. Chica paihuanca, shinallataj paipica, mishangapaj ari nishcatami charinchij. Mana nij tucushpalla, Diospi shuyana cai crinami, ñucanchij almacunamanca samarinata cunga. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.